And I see from the underground I'm saying mwana wankazi ukankonda bafunge kunsina khuru, you know what I mean? Kunzisa uruma nkonda, and that's what I'm doing right here. Cause I just love this when you feel me. Let me talk to them. Yeah, let me get them. Dima kuko ndipo ndipo, dima kuko ndipo ndipo, dima kuko ndipo, oh boy, dima kuko ndipo ndipo, dima kuko ndipo ndipo, dima kuko ndipo ndipo, dima kuko ndipo, oh boy, dima kuko ndipo ndipo. Let's say mawa iwe ndi judgment day, ndili kutsogolo kwa iwe nzele. Yesu natekusa mafuso ndinapanga chani ndi moyo wanga ine choyamba ndimu yanka Yesu kuti ndinakukonda ndi mtima wonse mwakuti ngati pali mkazi amene ndima mkonda kwa basi siwina koma ndiwe basi ndipo nthawi yomweyo Yesu akatsati Yesu niko olasi unachita bwino kwa basi lowa mubalada iso ndizakusa fuso koda chachi mkazi wanga inu zamthela kwanji musa iwale kusala masala limodzi umwamba zafuna tapita limodzi zampempha Yesu oti ndiwe uweka zampempha Yesu oti ndiwe uweka zampempha Yesu oti ndiwe uweka wait dima kuko ndipo ndipo, dima kuko ndipo ndipo, dima kuko ndipo, oh boy, dima kuko ndipo ndipo, dima kuko ndipo ndipo, dima kuko ndipo ndipo, dima kuko ndipo, oh boy, dima kuko ndipo ndipo. Nothing for us without us. Itaona jita ndira mkrista chacha kwela tabwela pakuri ndikufuna ineyo ntakufuruzela zamene ineyo ndima kukondera pauri ndima kukonda ngati anthu akumango chimene amakondela kudya nsomba ndima kukonda ngati anthu akuliwonde mene amakondela basi ofaya nsomba ndima kukonda ngati lomwe mene amakondela kudya kalongonda mwine mfuko chake ine ndima kulondalonda pakurusi ndingathe kukhala ine wopanda iwe yo tu mkazi wanga ndakuza kale kuti chifukwa chake iwe si chifukwa china koma chifukwa chakuti ndima kukonda zampempha Yesu oti ndiwe uweka zampempha Yesu oti ndiwe uweka zampempha Yesu oti ndiwe uweka wait